KBC online mungga madat nga ai hpunau ni yawng, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu mu ga law. Ya aten gaw, ginhtawng lai wa nna, lanam ta du wa sai aten ladaw rai nga ai. Marang ni hkrat wa sai, nli nai li ni gat na aten ladaw du wa nga sai. Tinang a sun nli gat na matu kaja ai lamu ga byin na matu, hkauna la ni, hkauna de sa nna amu makam bungli galaw nga ai aten rai nga ai. Hkarang yi galaw ai ni, hkarang yi shatsawm na, yi sawm na matu, hkyen lajang na yi de sa, yi sawm nga ai aten ladaw mung rai nga ai. Nkau mi nli jahkrat ngut sai, nkau mi nli jahkrat na matu, hkyen lajang nga aten ladaw rai nga ai. Ning re aten hta, dai ni anhte Karai Kasang a mungga n-gun la na matu myit dum ai gaw, ga kaja hte bung ai salum ngu nna, ndai mungga ga baw hpe myit dum ai hku re. Re shaloi anhte Mahte laika daw ba 13 kaji 3 kaw na 9 kaw rawng ai mungga, Karai Kasang jaw ai mungga hpe, jawm myit yu na matu ga saw hku rai sai. Chyum laika hpe hti na re. Shaloi lam law law wa ga shadawn hku hte shi shanhte hpe tsun mu ai gaw, nli gat ai wa gaw nli gat na pru sa wa ai. Gat dat wu yang, nkau mi gaw lam makau e hkrat nna, u ni dai hpe sa hta sha kau mu ai. Nkau mi gaw ga n law ai lungrawk hta e hkrat wa nna, ga n htat ai majaw, ya jang tu pru timung, jan pru katen jang, grau mat wa ai rai nna, ru n jung lu ai majaw, hkraw mat wa ai. Nkau mi gaw ju hpun nhpang e hkrat nna, ju hpun ni tu kaba wa ai hte, dai hpe lim kau mu ai. Nkau mi gaw ga kaja hta hkrat wa nna, asi si wa ai. Nkau mi dang 100, nkau mi 60, nkau mi 30 mayat wa ai. Na tu ai wa gaw, na la u ga, ngu mu ai. Ndai lanam ta aten, nli nai li gat na aten hta ndai chyum ga hpe dum lu hku re. Mungga madat nga ai nu wa ni yawng mung ndai hpe myit dum na re hpe kam ai hku re. Rai yang, ndai chyum mungga kaw yu ai shaloi, lam mali hku na mu lu hku re. Nli gat ai wa nli gat ai shaloi, nli nkau mi lam makau e hkrat ai lam hpe mu lu ai. Lam makau e hkrat ai nli gaw, u ni e sa hta sha kau ai ngu lam hpe, mu mada lu hku re. Nkau mi gaw, ga n law ai lungrawk e hkrat ai lam hpe mu lu ai. Re shaloi jan ja wa ai aten hta hkraw si mat wa ai ngu lam hpe mu lu ai re. Nkau mi gaw ju hpun nhpang kaw hkrat ai. Ju hpun nhpang kaw hkrat ai shaloi, tu gaw tu kaba lu sai. Rai timung, ju hpun ni kaba ai hte lim mat wa majaw, ndai nli gaw ju hpun kata kaw e asi n lu si ai sha si mat wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Jahtum nambat 4 hku na yu shaloi gaw, ga kaja hta hkrat ai nli ni a lam hpe mu lu ai. Ga kaja kaw hkrat ai nli gaw asi law law si ai, amyat law law lu ai. Re shaloi nkau mi gaw dang 30, nkau mi gaw dang 60, nkau mi gaw dang 100 si mayat wa ai, ngu ai lam hpe chyum mungga hku na mu lu nga hku re. Ndai chyum mungga hku nna, dai ni anhte n-gun la na lam, myit yu na lam gaw, Nli ngu ai gaw maren sha re. Hkrat ai lamu ga shara hta hkan nna shai mat wa ai hpe mu lu ai re. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a mungga nli gat hkai na shara rai nga mali ai. Wunpawng amyu masha ni Karai Kasang a mungga nli gat hkai ai gaw, dai ni 146 ning rai sai. Gade n na yang, 150 ning, Jubili aten ladaw pyi du na hku rai sai. Dai rai majaw, Karai Kasang a mungga nli gat hkai hkrum ai gaw, dai ni anhte 146 ning maga de du sai. Ning re hpe yu ai shaloi, dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni kaw, Karai Kasang gaw mungga nli gat hkai nga sai re. Mungga nli gaw yawng kaw hkrat sai. Myu ga kaw nga ai amyu masha ni kaw mung hkrat sai. Bum ga de nga ai amyu masha ni kaw mung hkrat sai. Mungkan shinggyim masha ni mahkra kaw Karai Kasang a mungga nli gaw hkrat sai re. Rai timung, dai ni anhte myit yu na lam gaw, lam makau hte bung ai salum kaw hkrat ai majaw, u ni hta sha kau hkrum ai nli ni mung law law nga nga hku re. Shi kaw u ni hta sha kau sai re majaw gaw, ding re lam makau hte bung ai salum kaw e hpa nli mung n taw mat sai, nan nan rai nga ai. Hkristan gaw re Karai Kasang a mungga n rawng ai majaw, shi gaw mungga asi n si lu ai, ngu lam hpe mu lu ai. Nkau mi lungrawk zawn re ai salum rai nga ai majaw, nli hkrat tu wa timung, ru n chyung lu ai majaw, mungga asi n si ai. Mungga nli gaw hkraw si mat wa lam hpe mu lu ai. Mungga asi n si lu ai majaw, jak kaba wa lam mung, shi kaw hpa mung n nga ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Nkau ju hpun nhpang kaw taw ai salum zawn re ai majaw, nli gaw hkrat tu wa nna, asi si mayu nga ai. Rai timung, makau kabyin kaw na, ju hpun ni e ka-up kau ai majaw, asi n lu si mat ai re. Ndai hpe yu shaloi, dai ni anhte a makau kabyin kaw e, ju hpun hte bung ai lam law law nga nga ai. Ju hpun hte bung ai mungkan lam, manaw manang, malu masha, ja gumhpraw, myit masa, zawn re ai lam amyu myu a majaw, Karai Kasang jahkrat ya nli gaw, ning re ai, ju hpun hte bung ai mungkan masa lam amyu myu hte ka-up kau ai majaw, Karai Kasang a mungga asi gaw dai wa a salum kaw n lu si ai. Asi n si ai majaw, amyat mung hpa mung n lu nga ai. Jahtum kaw yu shaloi, ga kaja hte bung ai salum, ndai salum kaw Karai Kasang a mungga hkrat ai shaloi, atsawm sha tu kaba wa lu ai. Asi mung atsawm sha si ai. Karai a mungga asi si ai salum tai ai majaw, tinang a sak hkrung lam a matu mung, makau grup byin a matu mung, akyu kaba byin ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Dai zawn re ai wa a majaw, tinang a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a shakawn shagrau hkrum ai lam hkam la lu ai. Dinghku masha ni a kata kaw mung, myit ngwi myit pyaw ai, kabu gara lam, shakawn shagrau ai lam, akyu kaba hkam la lu nga ai. Manaw manang ni hpe mung, lam woi lu ai, katsi madun lu ai, nhtoi tai lu ai akyu kaba hkam la lu nga ai. Wuhpung wuhpawng hta mung, asi law law si ai, salum madu ai ni a majaw, Karai Kasang a man e mung, masha law law a man e mung, akyu kaba mu lu ai hpe, anhte mu lu nga ai. Wuhpung wuhpawng a matu akyu, tinang a matu akyu, dinghku a matu akyu, manaw manang ni a matu akyu byin ai sak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang a mungga asi si ai a majaw rai nga ai. Ndai mungga hpe anhte yu nna, dai ni anhte ni yawng mung, Karai Kasang a mungga tu kaba wa lu ai, shara tai ai, lamu ga kaja zawn re ai salum tai nna, anhte a salum kaw Karai a mungga tu kaba wa nna, dang 30, dang 60, dang 100 asi si let, kaja amu magam bungli lam, makam masham lam hta gri rawng ai, masha law law hpe lam madun woi awn matsun lu ai, chyeju hpring ai, sak hkrung lam hpe gawgap lu na gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, mungga madat nga ai nu wa ni, kamsham ai kashu kasha ni, dai ni anhte Karai Kasang a mungga gaw anhte a salum kaw gat hkai nga re. Anhte a salum gaw ga kaja hte bung ai salum tai nna, Karai Kasang gat hkai dat ai mungga nli tu kaba wa let, law law a matu, dang 30, dang 60, dang 100 amyat lu ai, mayat maya ai chyeju lam hpring let, masha law law a matu, kaja magam amu bungli lam hpe galaw gunhpai sa wa ga, kaja nan Karai a mungga asi si ai salum tai rai na, woi awn sa wa lu ai, ningshawng tai lu ai, nhtoi tai lu ai kashu kasha ni tai sa wa ga law, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndai mi htawn shalai hku rai sai. Yawng grai chyeju kaba sai law.